James ka Jameson gadu yamna pakatna garidagi kumtharaaga turiba hanadudi yengaga hagut pigeni hektaubaga hanaduna maron mari ihai haina oi numitudra gari chobu thori kaina usitira nupadu Yusuful dangarami aduga makoi anigi bukhutgadu fatkatalamlaga hagot pangamboi ngamdaboy sendando makoita thinjilaga chatpa ngambai ngamdaboy hairang chatre Jameson na loire asuk hanurasibu yugusu tangawine kariya mana hairambadu namitu udro kainaga mana mi gari mamangsida chensilaga bako isung mana bago ramadi ma Jameson kanano khangangadabani James na yare nangsu lawko hairaga nidu gari du sum tharakpada ngarangi lampak mayagi khongna makhongdu yore Tanja aduda angang nupa majani khak marbon pairaga lai Jameson na magi karanda uzeli laiba angang ani duda Hello ani amtagai ko kinom tang zawgi angang ani dusu adumayaba angang agdani koino asigi nupa sina taurisina lawe nesilse hairaga ani du akoi bu ko bibra iyamba kari haigadaba James no ogalari Jameson na asigi lambi sidagi changaga lesabi masak fasba malebdo khangidana aduda amta gauthobiro angang amana Leibaklei werzala mana haisiba hairaga angang ani deine angang amana kari maming ko we hage maming do khangautre balo he iyamba nisu nupi masak fasaba hangaga maming khangautre mayumdi khangaubra asigi lambi se changkhibane angang amana asigi lambi se changaga yum manga ne lerise yum manga dusu masak fajabi le sabi ngakdane lerise karambadana hairudusiba gyan ga tadreda angang amana maming su khangaude hairaga angang ani do yingnaraga no I ado iyamba haibubudi haibiruge ado mayamba sathi ba mayam leibani ko asi hairaga nupi masak fajaba koigedi karisa khara nana chamthoga lao hairamlaga ngangani du chenkirami Jameson na gari du denglubadadi gari du ufungak dangairami James na kari hairamino kokthoge habra Jameson na karaidaginoda asida jangaga yum manga laiye yum singduda masak fajabi lesabi ngakda laiye aduna moi khangdre haibubudi haibiruge hairamlaga akonbadane nupi masak fajaba koigedi karisa khara chamthoga laun hairibo James tu haife yamna magul leina nafik tamak tawi Jameson na ngasidi ibani gi dawsi dine iya debo ibani bu yumda lawbana foradra bye aidi ngasisa moyani thorakani thajadreba hainari ngaiduda Leibaklei amadi premi Leibaklei khoidegi tharaglami premina aima aidi ikabu kawi wa ma tambige tawbani Leibaklei na kari walo adubra ngarangai mangdane ibani na labuktagi halakpada tungda gari ma thauraga nupani nerakpado moila ena tawramiba chalai nangsuba mangnina dubu Premino fitaraga soidana lakaniba aigi mangsa yamna junganmaniko ayoirasu adum lakanida aikoi tanu sibigi jenglo sakta murubada karamba pakhangna tunghalaga chengadoino asi hairaga ni du nongna thorei haibaga tawbaga James ka Jameson ga du khongnang makhongduda gari gi tonga du hangdoaga makoi ani tholak praneng lami Jameson na bye thore James su yengi premi ga Leibaklei ga lakpa duri Jameson na bye nang asidi nusi ekta phongdoro ko aidi haizerisni nang mina hanjakini ko James tu matomda murum soli hainiba ngasi maming faw khangtringai sida nusi phongdokani ba ngasi korino murum soli duna yaksile habane hayo ko bye nang taibiyo ba as nang sidi ba ko Jameson du prabha changchilaga kainomda
Asti hek hairokpaga Premina. Karino, ngarang tuni na mapelhaudadana ngasi su amu inagi hairo ha. Hautre, natie, wa mata haige. Amukasu Premina wadu fatalaga. Nangita kaino mahining mamale, sasairo akoy ture. Os, karino pinusiba. Tu, adagi manabasina noy na manabisigi mamingda kari kauge na hangba. Mamingdo amta haibiro. Hauzik matamsa masa na sasad hainaraba matamsida koithokdanaga mamanabadaga haibasa chanaribo haisibo. Asti hairega yamna usidana Premina. Maming khangningadina masa lao aduga masadana direct hangu lao. Pilabane oiba aidibako mamanabi maki sakta mame. Yani haizaruge. Minute amamukta ngaibirambada yamna thuradra. Chala sasad. Jameson do James ki manakta lai. Bye, nang laaga hayo la oye. Nang oy na dum hango bye. Ay kai zeba. Chalo hada nang su mamanabi ne na sono chubi magalak minaraga sakna sakai ba masak sina ifai fazakai wangang sidi hautre. Chalo nang hanguro. Asiyaraga Jameson do murum solaga lehawi. James ngarangdagi nungsibi madabu wanangai zarakpani. Nungsibi mahaki manakta changlamdaida khanghaudana thamoi mahaksu irang horakduna dangdang chongai. James tu ngasidi ikaibaga khangdana Leibaklei khoigi manakta laaga mingdo mukta haibiramba yagadra. Leibaklei du James na haiba khumdaba makai Premi don silaga. Premi chalasila akoi tamu uradi ahimu fubirani ba laoba. Ngai khoi kaino nangsu mingdo ko haido mo. Asi hairaga Leibaklegi yethamba pambo maduda Premi ne lei. Leibaklei du yamne kaina jujainari bi samlangduna piktak tawna yengbagi penba naidrubi maithongduda ikaina kumjinjabadu malangba mahaksu nujaibi mahakna ikaina losinduna thamjariba nuzagi ningthiraba maithongdubu nangore matagum haidoki. Leibaklei khangpre khangi. Hoi haige ba. Aigi mingla Leibaklei kawi. Asi hairaga nido chachakre. Jameson di somda ngasi James ki matawoduda yamna ngakna ngasaidigi yengaga le. Jameson changaga. Bye, ngasi di nahan kaigi nupi panba yadaba nupa amana nupi gi manakta changsilaga mingang basidi aidi mangoiraboidana itomtane khujindaga chiklaga yengzarini. Adugadi mangoiramtre taibangoirame yapade magi matamase nahan kaidi nangsa matam yaudribagi oiramale. Aidi ngasidi fazana ngakre. James na yare nangsu nangna khara haibiyu na chakraga ayoina haile nangko nang haisin nang. Moy mamanabi masai fafazage sono chubido ngangna ngamroida bai aduna nangoina hanganbane atei lari mamingbu haibu hairamaba. Hairame Leibaklei kawe haye. Asi hairaga anidu gari manungda Leibaklei khoina chatkiba yengaga moy ani chakraba matungda moy ani su gari thaurai. Jameson na bye aisu moy mamanabido sono khara chujarasu garden changbada itomna changbada tandana changdrise maga changadi talloisa aduna maduwaina try ta tawsilase. Asi hairaga nidu noknoktana gari edu thauri. Somdana Jackson amadi Jenita ngasi mayamagi matawduda bungangakna Jenita na ngasagidubu akoi tamo chawra kaino aidi pura mang oiresini. Jackson na akoi tamo se nupi masak fazaba khanba he ichan akoi temada kaino magi masak fazaduba haina ragani dusu mayumlomda chakre. Somdana Premina Leibaklei yaye ngasaigi nupado masak fazadudi leitre mana nangi mingangaga nasisulaido nang nusiba male. Leibaklei na yare nangsu bhamna dolan sabiraganko oiramai kisu. Mana sedoraiba dress to na takpadi masa pangnono bai mungi machadi nate ngasi magi dress to karino yam fazadroba black white t-shirt jeans ki ngau thangna ba pen
Marks ama khudangdana silver color was white slipper wawa leitre Leibaklei nanga pabada yam chanarani ko asi airaga fagi tarei Premi akaga moigadi yamne khenagani moidi ina kaira khunba imungi macha soide noirangani aduga idi nomagi suraga chara dalaga chariba imungi mini ai mana nusi fondora asu yarida Premi no feitaraga is nungsu nusiri male magise khangzare nabuninda nusiri do Leibaklei kaina yari nang suba Leibaklei lairabai na kun bai badudi kisunati luri badi puksen seng bakaktani lairabai khoi leirambagi ina kun bai bawaise ngasi leiramini ko yam heina su khanjilurano asiariga ni do magi mayamna changnakre Leibaklei du yumege ropaga mama du masangamde haiduna hippaga leirami Leibaklei na Ima kaida lege Leibaklei gi mama tamphana ai famungdi hipiye khoidarage nasangamdraba ai sase nungaitene koksu yamna ngawi khongsisu loina pangthare kasidoro ima ai pabirage asi airaga mamagi makhong adu makutuna paibiri aduga amu Don haribasina Leibaklei gi manau paduni don su taraduna changai kayage cha kaida chaloge nangba mama masangam draisa mama gi nakta leiratra ayasida fadigomdo mama ne sing chayuna chairubane ima kamai tawrina asi airaga mama gi manakta famtharei tamfa tapna kasu dobanateda kokse khara ngawba khong khochisune chikpa aduginida Horen babaga tamoga laga hospital chalaga amayin thornaba Odu chiche aigi thagi free do piyo nari Hoi pitose Mama khara fabra Hoi fare chalo thabak sing do losin jaluro Hoi mama asi airaga manaw nupada mohon silaga Don nang sida mama gi manakta leiro ko chiche thabak singse losin loki amta Asi airaga thokri numita silakpaga nupi macha moi begi hongnabi Imung manggol waisit waisengduna mapaga tamoga laaga iruzanaba ising soksinduna thambiramlaga duk thanduna chakumlomda changkre Ibohal amadi don sanasu thabak halaga irumai thazari Ibohal na Ibema Leibaklei nangbu tabro Leibaklei na ke hagi baba ai chakumda leiriye Namadi Famungda don gelagi bane masakya nungaitena Haima kari mu tawrajano asi airaga murum solaga Hai mama nangbu kari oina ngamdribano ne asi airaga changaga don sanasu mama ngamde haibaduda changaga Kamai tawni ma kari oina ngarino Tamphana Kesu tawbanateda kokse khara ngawba aduge sase loina chikthaba Don sanana iyogot pagi orangani hospital da chanaba tawse hayeng do ai ta tomal dagi paisa do khara pina bahai na ruge aduga chanaba potharo don mama gi manakta layu ko khisu tawrida hospital da chalaga yingthurasi aduga fazani asi hairaga lei tamphana yani da khisu tawrida adum fazakisani Donna Ima nang adumaina sum fazagisani na leirido yaro yamta sum suksin menjila ani tamona su paisa larakani haito lauraga hospital chalaga yingthusi ko Don sanana hauzik fauba chawle dribo nangba Leibaklei na loirdamo kari injang mu thongiba Tamo marome thongi Dona sana machawiga ngarang isulubada farapanga mukhara dusu yaithoga thame Tama aduda hapagi ngasidi Tamoga babaga suwaramani fazana pizaragena aina nangna loin awna thongi As horni ngasidi chaka khanglalawe kharaga chaninga ga leibasida kya walige nangba loisiloba ai chaning bane adriba
ngasidi chak fazana chatharage chan. Oh, chatharo thizarage. Morok thongbane bharadi akoi paga tamoga sa hekta chak lambra khangdeba. Ngai kune masai ini memcha dubu thengnei ne. Kari hairamino. Nungai ba pauni da. As kari no ba aingonda su hayo ba tamo. Aina ne ichangi lig amakak sabiba adudo loire lobala on hairakpani. Leibaklei du mabungi waduda mabungning puksina. Kaidobagi sarino tamo. Tamo na wana ayung nungtil khagdana thabak suba chatlaga Doni bani basu laik naman biraba. Aikoy bu ningba tungan biraba. Sidagi hena ahin mapamdi tamo. Hay ma, adudi mayamba moibagi manaw singi damakta tawdraba yadaba mathauni ne. Ichan, nangbu namanabi mayam marakta nang nalikon sana amata yaudana iyangang bado nungai de na sabani da yarise. Ado hingdo tamodo tara tomaldagi aigi paisa kharasu laugadabale. Ado lauraga mamase hospital dang pusi. Mamase fazana engtokdaba yarre. Hai, ado tama don gisu school free da piyon hairakpani. Hoi, piraga loridana chak to charasi baba koro hinjang manam si tabadane ai chak lamane atre. Asi airam laga mapabu ko balai. Baba chak thang to ame tamosu lehorabane chak sa thoro mamadi sidoina pizarage. Don nangsu tamuga punna chathoro chiche mama chak pizarage. Donna horen che goina charase. Tamona kaurani chiche di horen mama pizaraganda charage. Don du hoi hairaga chakri. Don sunana. Don chak charasi lao. Don su oi tamo. Leibaklei mama mu chak pizari. Asomdana Jameson Butiluraga Mayamna Wanda Nungaina Isaiga Nganga Jangai Jenny Dam de Jackson Makoyani di Hana Yumadu de Yora Galerabani Moina Yumdu the Leram Drabadi James the Fondaraga Karakarai de Laina Kauduini Tirakduini Adu Kangdana Hana Yumdu the Lerami James the Jangakpada James Kimapani Mai Matasana Fondawari Saraga Lerami James leiramliba mawng aduda kari tawrajano haiduna pakhanda changai.